Aphrangsi neli ahin pen kadokave Karbi Anglong arat aphan diya chohenlo. Lasi, I'm sorry, Karbi Anglong arat atum. Neli KYF along nangchetongdun lekhedetlo. Nangkachetongdunji aphan ke bor-ipik arni, amat ne bor pen apar nong ne den. Karbi Youth Festival ke Korea ni sumar dopikji amatsi mo puthekthe amatsi nangpadun longle den ne boyfriend. Lasi kadokave arat seme ning oi-anlo, seng oi-anlo, non kevangji KYF si vang chorongpo. Nanglitum banghini aphan neli ahin pen sodak sodak abirta nangkarjuponji do, lasi nanglitum banghini ready lo ma? Thang-er ta ready detlo ko netum ke, sodak sodak abirta le ma-er si nang ready dunpo ma, dei ko. Birta kangsam asonte nang ready dun-ik ko. Bai tema komat li nanglitum ta lake breaking news live hu lake, nanglitum ta TV along thekdam longpo, hem lele te chinilo bo. Eh, kalang ma, lason pute nang-arjunon ho. Pilo nangkarjuji, nang-arjunon. Nang sap ta thorin lake chinilo bo. Lasi rat atum theklonglo bo yo. Alangli ke ning kekang thektik, ning kipung thektiklo. Ante nangli komat aphanlo kesabi puke? Nangliphanlo neli ke nangkesap puke. Nang sap ta thor, nang choi ta nang isek dak dak dei ko ke chinilo bo. O arnam, lason e chokchili ho, nanglitum ta reporter an sap churong ke. Sap churong akam li ko ke apen ta isek dak dak dei ko. Lason e chokchilo ti komat li ho, nanglitum ta thalang ho thalang, neli nangthanlang. Nanglitum dak pini KYF nangkedun alam le nangthan he. Neliphan nangkesap chingkrin churong le banghini ta. Lason e chokchilo. Nanglitum dak pini pima nangkedun la le nangthan ho. Lasi ne nangkarju ke ante. Nangthandunlo ke ante. Amethang si sodak sodak abirta pu mati ko. Lasi nelitum e nangliphan nangsap thor thor pon apa sodak ko pulo. Bai tema komat li, lason kali ho, nanglitum dak pini KYF nangkedun along kopi kesung keboi si kedolo la le nangthan ho he. Eh, lason punon he ante, amethang si sodak sodak abirta pule. Pilo nangthan nangpo ke ante. Ai tema, nangtum pini dak KYF nangkedun along kopi kesung keboi si kedolo la le nangthan ho. Eh, lason abang he. Netum pini dak KYF nangkedun along keduk kesung keboi alam ke lapulo, tovar debeng nangching-ok batai kethom neta. Lata batai kethom nangching-ok. Lasi netum pini phuka tingloklo non abang ke. Banghini dalo. Chinilo bo, kotar si bak dam lele te memelo laso phuka ting dei ko. Kalang tema ko dan dei ho. Thalang dei komat thalang ho. Lason kalilang dei ko ho, nangthan-ik ta ho, ne nang-arjulang ho. Oi, to, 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 nang-arjunon to, kopima nangkarju nang-arjunon to, nangthanpo netum ta. Nanglitum banghini pini ladak KYF nangkedun along India President vangji pu pen nanglitum chonghong phrong pen India President vangvedet amat nanglitum banghini chonghong naklo, lasi nanglitum ning ke-oi kopilo chepaklangji puthot to. Nelitum banghini le chonghong kalidet le, anarat ke-ong le. Halatum aphan arjunon he, dei ko. Bai tema komat li, non ke nanglitum banghini vet ma dei ko kedo, lasi nanglitum banghini aphansi nangkarjulo neli ke. Sita leke, nelitum banghini aphan arjuvong-i chokchilo. Angtan arat aphan ta arju nangpo. Dei ko. La tema ko, bai tema komat li, to, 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 nang-arju chupame kapo nanglitum banghini aphan, non abang ke special si nang-arjupo nangtum banghini aphan. Pini ladak KYF along rat atum India President vangji pu pensi chonghong phrong si dolo. Chonghong bom, chonghong bom amat India President abang ke vangvedetlo. Amat rat atum abang ke chonghong naklo. Amatsi nanglitum non abang ke rat atum nangning ke-oi kopilo kachepaklang do, chepaklang tha to. Netum ke ning oi-e ke ante netum ke. Netum ke vang vangvedet thanglang ave lake, bang ning hanglo dei ko. Ning ke-oidunji akam si ave netum ke. Nanglitum banghini le ning oi-e pusitame rat atum ke ning oi thailo mati ko. Ante rat atum aphan arju dam mo he, netum banghini an arjure le. Netum chininedetlo rat aning oi ne oi-e ne. Nanglitum banghini kosonsi rat aning oi-e pu kachinilo ante. Thera ma ko, neta lapu-an chininedetlo. Nang ta lapu-an kachiniret, kiriret, kethekret pute nang ta ha Guinness World Record kengdong dang kedam alongsi nang men klangdun pen nang ta pan kethekret pute te. Ne kopima nangkarju la le nangthakdun he, lampar lampar seng thakret kile amonit ta. Ne nangtum aphan hedi poisa pharo pho pharo pho nangpipo. Ne kopima nangkarju nangtum banghini ke, pane nangthakdun chono dei ho, poisa ho.